Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba rɔ̱dan nyɔk kɛ liɛŋ, kä bi kɔn dup tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Juba banɛ kɛ liŋ kɛ päl piny. Wä Lony kiɛ General Wä Lony, ca lat wä cɛ cop rɛy wec kä Juba, banɛ duɔ̱ɔ̱p in jälɛ kɛ jɛ banɛ jɛ kulɛ guic kɛɛl, jälɛ rɛy nhial kiɛ jälɛ thurbil banɛ jɛ guic nɔ. Cikɛ mi guic kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ci kɔn ŋa̱c ɣöö to, ci kuäär ni Wä Lony cɛ cop rɛy wec kä Juba. Mi nɛn kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, bendɛ kiɛ cuɔpdɛ, kiɛ tëë rɛy rɛy nhial kɛ nɛy tin kɔn tin jäl kɛ kɛɛl. Cikɛ mɛn cia ŋa̱c ɣöö ci kuäär cɛ jal kɛɛl kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn tin go̱r kɛ ɣöö bä dee mal derɛ te thi̱n rɛy wec kä South Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ mi nɛn kɔn ɛmɛ jälɛ kɛɛl ɛn Johnson Olony kɛ cuɔpdɛ jɛn airport, kɛ cuɔpdɛ rɛy wec kä airport kiɛ kɛ cuɔpdɛ rɛy wec kä Juba. Lɛr ɛmɛ ɛ lɛr mi ca lat ɛn ɣöö cɛ cop ɛn puɔ̱nydɛ ɛn General Wä Lony kɛnɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn ɛn kɔn tin jäl kɛ jɛ kɛɛl. Di yɛn ɛ nɛn, cɛ symbol ɛmɔ cɛ jɛ nyuɔ̱th ɛn symbol ɛmɔ, symbol mi nyuɔ̱th ɣöö cɛ cop, ca tet cuɔ̱ŋ nhial kiɛ ti nath cuɔ̱ŋ nhial kɛ lat ɛ gɔaa ɛn da̱a̱n ca lat. Kä nath tin kɔn cuŋ tet kiɛ nhial ŋäc kɔn ɛ to ca lat ɛ puɔ̱nydɛ ɛn General Wä Lony jälɛ kɛɛl kɛnɛ kua̱r ɛn kɔ̱kiɛn ti la General, First Lieutenant General, ca lar ɣöö ti Thomas Mabor Dhɔl tëë thi̱n, kä kua̱r ɛ kɔn tin bëë thɔŋ mi. Diɛn ɛ guic jäl kɛ kɛ Comrade Dɛɛr kɛ General i̱ wä ni jɔk mi. Jälɛ kɛ nɛy ti ŋuan. Ca lat bä ɣöö to ti General Beny Muɔ̱ɔ̱n tëë thi̱n bä, ɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn jiɛn rɛy wec kä Malakal kulɛ wä kä Juba. Ca lat ɣöö jiɛn ɛ tɛth lɔaac mi ji̱ ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö to ci General cɛ cop, copdɛ rɛy wec thɔŋ mi kua jɛ celebrate kiɛ ku lɔc naath ku tɛth kɛ jɛ, kɛ guic ɣöö jɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ mal, kiɛ bi mal bɛ ben kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di yɛn ɛ liŋ. Ɛ wa jɛn lɛ guurä ni mal ëë ca tha̱a̱ny kɛ run tëë ci wä, kam SPLM-IO kɛnɛ SPLM ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Cikɛ mi ŋäc kɔn ɛn ni wen ɛn ɣöö ɛn kumɛ SPLM-IO cɛ rɔɔdɛ bi da̱a̱k, ci Gatwec Dual cikɛ wä kɛɛl kɛnɛ Wä Lony. Ɛn gua̱a̱th mi cikɛ lɛ wä däk piny ɛn Gatwec Dual kɛnɛ la General Gatwec Dual kɛnɛ jɛn General Wä Lony. Ci General Wä Lony cɛ wä tekɛ mi cɔal a Aguelek, ci General Gatwec cɛ duɔth kä pa̱a̱r dɔ̱diɛn ci kɛ Kitgwang, cɛ duɔth thi̱n. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti cio̱riɛn la̱a̱t kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛn tɛm kualɛ go̱r ɣöö cikɛ dee lɛ ŋot thi̱n tɔ̱tɔ̱ dee naath dee kɛ ben gua̱a̱th kɛɛl ala mal. Ci mi ŋäc yɛn ca lat bä ɣöö ɛn Unified Force ca yio̱o̱kɛ ca kɛ rialikä kä ɣöö to bikɛ lat bi kɛn tok bi security in da̱a̱n thil rɛy wec kä South Sudan, wa ba jakä ja̱a̱k gua̱a̱. Kɛ dup tin kɔn ba jakä ja̱a̱k gua̱a̱ kä jɛ. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat kä social media kä ca jɛ lat kä media ni kɔ̱kiɛn kä ɣöö to ci General Johnson Olony cɛ cop rɛy wec kä South Sudan, Juba City. Bia tekɛ mal mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi go̱r ɣöö ji̱n bi cu subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal.